cu F major scale kan zoh ding i, F major scale hi malte a danglam deuh ding i, curuangah video a zoh ṭheutu, a dang rak zir ṭheutu pawl cun cate ah a remcan le ca rak ngan uhla, amah ten rak practice ve phah uh timi kha tip pakhat maw. Cule a zoh thawk pektu, a voikhatnak zohtu an si le video dang kha in rak zoh hrih uhla, himi formula kan simfiangnak pawl tla kha a um ding i, cumi pawl kha rak zoh ve sal uh ti kha ka lo sawm duh. Cule F major scale kan ngan ding ruangah F ihsin kan thawk ding i, Do kha F ah a um ding. Do, Re, Mi maw, F, G, A, B, C, D, E, F tiang kan feh ding. Cucu himi hi octave khat ringring a si maw? Cumi cu one octave maw, Do ihsin Do tiang kha one octave an ti. Mawi deuh, okay. Cule F in kan thawk ding i, G, A, B, hihi semitone a si ruangah naih deuh in kan ngan maw? Hinah malte a hla deuh tone an si ruangah C tone maw? Tone a si ruangah hla le tla tone thotho, cule semitone a nai leh deuh. Cucu si i, hinah hin a formula te kha kan vun ngan leh ding i, formula kan hman ṭheumi kha tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Kha kha a si i, himi thawn kan vun compare ding i, kan vun tahṭhim ding i, a dik lo lai kha kan rem ding. Cucu si ko. I, a hmasa bik ah F le G kan zoh ding. F le G kan zoh tikah, F le G cu tone a si cia i, a hmaan. G le A kan zoh tikah, G le A khal tone a si, hinah khal tone a dik. Cule A le B kha tone a si, hinah khan semitone kan duh maw? A original khan tone a si, curuangah hinah hin danglam ter a ṭul. Cucu a umzia cu a tlangpi thu in kan dunglam kan tuahmi ah sharp kan bun ṭheu. Sian tutum cu sharp bun a rem lo, ziangahtile himi cen ihsin khan sharp hinah lam i kan va sauter ve duh si le hitin sharp kan ret ṭheu. Sian tutum cu himi cen kha hinah lamah kan kirter duh maw? Curuangah kan ti tawi a ṭul. Umzia cu lungvar, lungdum, lungvar kha kha hiti va kan nawn lo khan himi kha kan a dunglamah kan kirter duh. Curuangah flat kan bun a ṭul. Flat timi cu key signature hmannak thotho pakhat a si i, hiti nan ngan i. Cule hinah ah hin, mitu kan zoh vek khan A le B kha tone a si ruangah B kha hiti a hla awmi kha kan naihter duh ruangah B sawn kha kan dir ding. B flat ah kan ret ding, B kha dunglam ah rung ṭhawn maw? Cucu si. Cule B flat le C kan zoh tikah C le B cu semitone an si i, hinah B flat ah kan canter ruangah C tone, tone ah a cang ciahciah. Kan duhmi kha tone a si, curuangah zianghman danglamter ṭul nawn lo. Nah khalah tone a si hinah maw? A dik cih. D le E khalah tone a si, a dik cih. E le F khalah semitone a si, a dik cih. Curuangah F major scale hi cu a key signature ah one flat lawng a si. Flat pakhat maw? Key signature kha one flat. Cumi cu tucun i kan zoh duhmi si. A fiang ka beisei i sharp zianghman a um lo maw? A scale with no sharp a si ahcun F major scale a si mai. Cule a dang tla a um vivo. Key signature ah a hrekkhat pawl kha B lawnglawng i nganmi pawl an um. Himi flat lawnglawng maw? Himi tete i nganmi pawl an um. A hrekkhat kha sharp i nganmi pawl an um. Kha kha cu khi classical piano kan tum duh i note taktak rori kan zoh duh i khatvek lawngah a ṭul tu kan zir duhmi kha kan goal thawn kha a ṭul tuk lo. Himi tla tlangpi thu a theihnak ah ka lo sim men. Hihi keyboard tumnak khan ṭul bikmi a si tuk lo, kannih kan tumtahmi kha cu maw, khawm hruainak ding le hla sak theinak ding, mahte hla phuah theinak ding siseh, umhar phen ih tum ve theinak ding kha kha si ko ih, curuangah cu vial a si. Tu cu piano ah khan ka rung tum sal ding ih, a finger, kutzung kan hmanmi tla kha F major scale ah cun malte a danglam deuh. Curuangah voi hnih thum lai practice nawn deuh a ṭul deuh ding, theithiam thei dingin cun, asile tu cu piano kan tum ding. Kut a dai lawlaw si, piano tum khal mut um lo. Sinan simfiangnak ding fangte lawng ka rak tum ding, ka kut a khong ṭheh nan, warm up ṭul ih, piano nan ih khal piano nan practice ding asile cu duhle nan kut kha meihlum ah hlumter ta uhla, si lo le tisa, tihlum ah tla an ti ṭheu ih, tihlum in nan tihlum ding ih, khami hnu ah khan tum a nuam deuh cu le kut a khong tuk le khawn piano cu tum a har ngaingai. Guitar khal si thotho. Okay. Kan finger kha, kan fingering kha malte a dang deuh ding, himi F major scale ah cun ziangahtile a lungdum umnak kha a laklawh a si ruangah. Curuangah kehlam kan thok ding ih, kehlam kan thok asile hinah F kha hinah zungte kha hi left lam maw, kehlam F ah kan ret ding. Cule 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Maw, kehlam ah cun zianghman a danglam lo. 3, 1, 2, 3, 4, 5. Cu vial a si. Cule vorhlam kan tum sal ding, vorhlam ah hin malte a danglam, ziangahtile hiti 1, 2, 3 feh hnu ih, hi lungdum ih 1 vung kai kha a rem lo. Curuangah khan F major scale kan tum le khawn hiti kan tum ṭheu. Okay, ka thok ding. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Cu vial a si. Kha, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Cucu si ko. Zungte kha vorhlam ah kan hmang lem lo. Cumi si, a pahnih in kan tum tlang ding. Nuam teten ka rak tum phot ding. A rang le rang lo kha cu nuam ten nan thiam hnu le nanmah ten nan practice leh ding. Kei khal ka rang tuk thei nawn lo a hlanlai vekin tu hi ka practice lo nak rei tuk ih. Kha 1 F F veve sin maw hi?